taki mało znany fakt z życia Marka Grechuty, wspominany przez jego biografa Wojciecha Majewskiego. Grechuta podchodził do sportu, otóż bardzo emocjonalnie. Rozgrywka wciągała go całkowicie, a on traktował ją często jak spektakl. Grałem kiedyś koncert z piosenkami Grechuty, a w trakcie wykonywania muzyki udało mi się jednocześnie słuchać jej jakby z zewnątrz, jakbym był widzem. Postanowiłem zadzwonić do pana Marka i podzielić się z nim wrażeniami. W trakcie krótkiej rozmowy wyczułem, że nie mam kontaktu z rozmówcą. 10 minut po moim telefonie zadzwonił pan Marek i powiedział: panie Wojtku, proszę się na mnie nie gniewać. Gdy pan zadzwonił, właśnie Achonen przeskoczył Małysza, więc nie byłem w stanie w pełni zaangażować się w rozmowę. Proszę jeszcze raz powiedzieć, gdzie pan grał, co i ile było osób na sali. No co ciekawe, sport był dla niego całkiem pokaźną muzą, skoro poświęcił mu kilka wierszy, cały cykl. I to były wiersze o sporcie, zatytułowane Bieg, skok, rzut, pływanie, żeglarstwo, jeździectwo, łucznictwo, szermierka, strzelectwo, kolarstwo, piłkarstwo i pięciobój nowoczesny. No dobrze, że nie napisał nic o piłce nożnej. No, dobrze. Nie bajabongo, muza pomyślności. Co to, gdy usta milczą, śpiewa i wzrusza? To dusza. Co to, nieraz duszy swoje skrzydła dopinało? To ciało. Dusza i ciało, serce i rozum, wiedza i sztuka myślona. Każda ta para jest wtedy szczęśliwa, gdy w siebie zapatrzona. Między żarem słów, a słów tych cieniem, artysta, muzyk, pianista, sztuce swej bez reszty oddany, grywał do tańca pewnej tam serce, siedząc w orkiestronie schowanym. Nie widział skoków, ni piruetów, skoków na czubkach palców. Słyszał leciutki tu pod po scenie, a potem burzę oklasków. Jak wiele pokona przeszkód, co przez takie dziwne losy zrządzenie wymyślił światu peryzmo. Między żarem słów, a słów tych cieniem, między śmiechem, a westchnieniem, między każdą chwilą smutku i radości krąży muza pomyślności. Poszukaj zaboju na duszenie. Serce i rozum, wiedza i sztuka wyśniona. Każda ta para jest wtedy szczęśliwa, gdy w siebie zapatrzona. Bo kiedy chwila samotności jedno drugie na duchu podpiera, nadzieja rośnie jak wielka rzeka, która po obu brzegach zbiera. Między żelem słów, a słów tych dzieniem, między śmiechem, poszukaj zaboju na kuszenie. Nowy kij, piękny kij przyniesie taki uśmiech, co da ci natchnienie, co doda sił, da więcej sił.